Wy binne oan it puoljen. Puoljen? Puoljen. Ja, it is in hiel, hiel moai Frysk wurd. Dat is beantsjes dopje. Ik bin no mei de reade krobbe bezich. En ek it wâldbeantsje. It spesjale oan dizze beantsjes is dat it in âld Frysk ras is. Sa'n 6 jier lyn binne we dermei begongen. En de lêste 3 jier komme de mutsen út Lollum, dy helpe ús. Gesellich, no? Gesellich. Ja, ja. Oars dien we it net, no? Mei mekoar sitte we sa'n jûn wat te kletsen en te dwaan. Ja. Ja, en bart der dan ek noch wol wat? Ja, tuurlijk. Mar ús hannen wurkje. Ús mondsjes ek, mar ús hannen ek. Ja, dy mondsjes, hè. Ja, dat kinne we wol, hear. Jawol, hè? Ja. En wêr giet it dan oer? Ja, oer fan alles en noch wat. Ja, eamelje, no. Dy even by de kop en dy even by de kop. Oh. Nee, wy roddelje net, dat dogge we net oan. Piet, krije we ek hast ris wat kofje? Of tee? De grûn moat earst al fyn en weet ik wat allegear. En dan moat se siedde wurde en dan wetter jaan en wjurde en ûnkrûd frij hâlde. En dan op 't lêst, as se dan sa goed as ryp binne, dan skuorre we al dy planten út de grûn wei en dan moat se in 2, 3, 4 wike drûgje yn it hok. En dan moat al dy beantsjes fan 'e plant ôf. Ja, dan ha ik it measte wurk al hân. Dit is dan mar in lytse muoite, sis ik dan, want ja. Ik ha gjin beantsjes mear, Pit. Ja, ik kom deroan. Ik ek net. Ik kom deroan. Mar jo binne no iennichst man hjir. Dat liket my net maklik. Nee, it is hartstikke dreech. Ja. Se sizze fan, ik bin foar de catering en ik bin foar de oan- en ôffoer fan dit en dat. Ik moat soargje dat it allegear klear stiet en dat de húltsjes wer ôffoerd wurde. En, mar ja, oars dan wol se net, no. In hiele belangrike Ja, rol hat wat dy. betekent Piet foar jou? Mijn naaste broeder. Se binne hearlik. Echt lekker, ja. Der sit in lekkere smaak oan. Even in nacht yn de weak en dan mei spekjes en sla of sily derfan meitsje, hè, mei gehak, sipel, wit ik allegear. Sily con carne. Ja, se binne hearlik. En wat wurdst no net yn? Ik wat út zo'n gleske.